Ia video-de an·ching Meghalaya Police Battalion-ni driver-ni question paper-ko solve ka·na skana. Ian previous question paper driver nikenga. Written test objective type, paper B, booklet series. Dakemina ino total mark 200 donga. Dakemina somaide 60 minutes ba kantasa. Da·ode iako apsan daken OMR sheet-on ka·taina gita nanggen. Answer-ko OMR sheet-o fill ka·na gita nanggen. Jerangan OMR sheet-ko fill ka·na changjachim, video-ko sandie nibo, tarimina upload ka·jok. Dakemina ian rough work blank donga. Iano na·song answer-ko ka·e nichakemina OMR sheet-o gapatna gita nanggen. Da·ode ia section A de elementary English. Iano question number 1-oni 5-ona. Da·ode, in each of the following questions, choose the alternatives which best expresses the meaning of the idiom. Da·ode iano idiom-rangko on·somannaha aro uarangni ortoko iano on·somannaha. Da·ode ini ortoko an·ching choose ka·na gita nanggen. Da·ode iano skanggipa idiom ong·aha on the dot. On the dot means the somai gita dakaniko miksonga. Ia in time gipa ong·gen. Da·ode number B, on the sly. On the sly means the srik srik dakani ba donnue dakaniko miksonga. Iano secretly ingipa ong·gen. Da·ode turn a deaf ear means the mande ra·gija dakani, knachakgija dakani namrenganiko miksonga. Iano disregard ingipa donga. Da·ode to steer clear of means the gelani ba nangnikgija dakani, chel·e donganiko miksonga. Iano avoid ingipa donga. Da·ode keep something back means the ra·rikpilani, maikoba dakna am·gimin dontongpilani ba ra·rikpilani, iakon English-o abstain ine agana. Da·ode number 6-oni 10-ona. There in the following questions, each sentence below has one blank. Beneath the sentence are given four words or set of words. Choose the one that best fits the meaning of the sentence as a whole. Da·ode iano sentence-o blank-ko nikna gita man·enga. Iano mingsa, iano correct answer ong·gen, uniko an·ching choose ka·na gita nanggen. Da·ode number 6, he rested the river for a long time. Da·ode iano ia answer ong·gen, he rested besides the river for a long time. Means the bia chibimani sepango ru·ute neng·takaha. Besides means the sepango. Da·ode number 7, when I was a child, ia ong·gen, I played the guitar. Means the anga bi·samitingo guitar dokaha ba guitar kal·aha. Da·ode number 8, I will be leaving for Delhi tonight and to return by this time tomorrow. Da·ode ia going gipa ong·gen, maini gimin, I will be leaving for Delhi tonight and going to return by this time tomorrow. Means the anga ia walo Delhi-ona re·engemina knal apsan somoion re·bapilgen, inemina aganenga. Going to return by this time tomorrow. Da·ode number 9, ia, the vehicle did not come to a sudden halt since he braked, ine agana. Da·ode bia maidake brake rim·ani a·sel gariara ta·rake neng·takjahana, garikora ta·rake neng·takatna gita man·jahana. Bia gariko ta·rake neng·takatna man·jahana, maini a·sel bia maidake brake rim·ani a·selna immediately. Rang·gitik brake rim·ani a·sel, silently, srik srik brake rim·ani a·sel, gently, ka·sine rim·ani a·sel, completely, bia brake-ko bon·jolpile rim·ani a·sel. Da·ode garikora maidake brake rim·a ong·ode ta·rake rakkiatna man·ja. Iko na·song gari salonggiparangde ma·siagen. Rang·gitik rim·a ong·ode gariko rakkiatna man·jama, ma srik srik rim·a ong·ode, ma ka·sine rim·a ong·ode, ma brake-ko bon·jolpile rim·a ong·ode gariko ta·rake rakkiatna man·jama. Ukode angba ma·sija, na·song ma·sigiparang ini answer-kode aganaiboha. Gari salonggipa expert ong·giparang. Ade gari salgenchim ong·oba ini answer-kode name ma·sijajok. Da·ode number 10, skanggipa, we were watching a movie on television when the light went off. Light went off means the current off ong·ako miksonga. Da·ode maikachimna, chingara TV-o movie niengachimna, film, jensalo current re·angmiting, current re·angmitingo movie niengachimna TV-o. Da·ode 11-oni 15 ong·ode, in the following questions, choose the one which can be substituted for the given words or sentences. Da·ode iano on·sogimin katta ming apsangipa iano mingbrini mingsa donga, jekon substitute ka·na man·gen, jekon on·sogimin kattani palo jakkalna gita man·gen. Da·ode iano 11-gipade ong·a abolish. Abolish means de gimatani ba bon·atani miksonga. Da·ode iano eradicate ingipa donga. Eradicate means de nisiatani, bon·atani ba gimatani miksonga. Da·ode number 12, a child whose parents are both dead is called. Da·ode je bi·sani ma·a paan siahamo, ma·gipa pagipa sia, uko mai mingana? An orphan, ma·gri pagri. Iano miksonganide ma·gipa pagipa sia ong·ode, uni bi·sakora orphan mingana, ma·gri pagri. Da·ode 13, a movement of the part of the body to express an idea or feeling. Da·ode maikoba miksonganiko ba maikoba chanchianiko ku·sik agangija, uko jakchi ba be·enchi maichiba mikronchiba, skochi maichiba dake chin dake mina agananikode English-o gesture ine agana. Ia number B, gesture. Da·ode, a legal agreement by which a person borrows money from a bank, usually to buy a house. Da·ode nokrangko brena gita, nokrangko para ra·na gita bank-oniko tangka ra·sroanikon ba loan ra·anikon mortgage ine agana. Iano G donggenchimoba mortgage ine aganmatja, mortgage inesa aganmata. Da·ode failure to discharge one's duty, iakode dereliction ine agangen. An·tangni kamko ka·na ja·manchakani, an·tangni kamko ka·na gualanikon dereliction ine agana. Da·ode 16-oni 20-ona. In the following questions, choose the word which is misspelled. Da·ode ino mingbri mingbri on·soa gimikon mingbrini mingsade ino spelling mistake dongana. Ua spelling mistake ong·gipako am·bo ine agania. Da·ode number A, oppression, iade ong·aia, mistake dongja. Ino suppression, ino suppression-o P dongna nangachim, double P, indiba ge·sasan P. Unigimin answer-de ong·gen, maina ia spelling mistake. Ino depression, impression, iarangde ong·aia gimikan. Da·ode 17, ino erosion, occasion, ovation, evasion. Da·ode ino erosion gipao ino single R ong·na nangachim, indiba ino R ge·gni donga, unigimin iade spelling mistake ong·aha, unigimin ian answer ong·gen. Da·ode 18, focal, vocal, mystical, vehicle. Da·ode ino vehicle CLE ong·na nangachim, iode CAL sa ong·aha. Unigimin ia spelling mistake. Unigimin ian answer ong·gen. Number 19, bureaucracy, hypocrisy, prophecy, profligacy. Iano hypocrisy ingipao iano C-ni biapo S ong·na gita nangachim. Unigimin iaba spelling mistake. Unigimin answer-de ian ong·genok. Hypocrisy means de gisik cha·chipilgipa. Da·ode number 20. Number 20-de ong·aha apparently, argument, appearance, accommodation. Da·ode ino apparently ingipa iaba spelling mistake ong·a. Iade minggittamde ong·aia. Iade mistake dongja. Iano A-ni biapo E ong·na nangachim. RENTLY ong·na nangachim. Unigimin ia mistake donga. Unigimin answer-de ian ong·genok. Da·ode section B-de basic arithmetic. Iako comment ka·giparang bilongen raka, UB group-na bateba rakbata, driver group-ni mathematics-de ine agana. Indiba ian rakjachim ma·sijani a·selsa haida ia graph dake iano data, statistics type ong·anigimin manderang rake nikenaba donga. Indiba ian bilongen simple, altubeen iako ka·na gita man·aigenchim, indiba ma·sigijagiparang haida rake niken, indiba iako bon·e katgen somoi jokdenigimin da·o katna man·kujaenga. Ia anga cover ka·na jotton ka·gen gimikkon. Baita dongachim anga question-koba check ka·kuja. Aro UB group-niba mathematics dongkuenga, bang·kuenga katgija. Somoi jokako nigrikenga gimikkon katnade am·engachim. Aro ia mathematics-ni ka·machiba ia general awareness-ba dongkuenga ia section C-oba. Iakoba man·a dipet anga katna gita jotton ka·gen driver group-nikoba bon·jolen. Maba donga jokona, 200 mark-ni donga jokona, ian dakgipa question-rang dongakon. Ia traffic sign-rangni aro traffic sign-rangba donga iano. Driver ong·anigimin iarangkoba ma·sina nangchongmotgen da·nang, unigimin iarangba donga. Ia gimikkon anga skiatgen ja·mano. Driver-nade nangchongmotani gimin iarangkode ma·sina nanggen aro iarangde sokba sokba telaigen. Traffic sign-rangkode nangaba nangchongmotaigen driver exam-nade. Driver exam-nasa nangja, driving license tarina mangba na·a DTO office-rangchi interview-na re·ango mangba ian dakgipa traffic sign-rangkode ma·sina gita nanga, traffic rules-rangkode, ong·jaode interview-kon crack ka·na gita man·jawamo.